Чӑваш театрӗн пӗрремӗш артисткисенчен пӗри Ольга Ырзем ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Сезон хупнинче пӑхмасӑр актерсемпе сцена ӑсталӑхне килӗштерекенсем аса илӳ кунне пуҫтарӑнчӗҫ. Ольга Ырзем пултарулӑхӗ Чӑваш академи драма театрӗпе пӗрлех аталанса пынӑ. 1918 ҫулта Хусанта Иоаким Максимов-Кошкинский лартнӑ «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльте сцена ҫине тухнӑ вӑл. Унтан пӗрремӗш чӑваш театрӗпе пӗрле Шупашкара куҫса килнӗ. Паянхи актерсен аслӑ ӑрӑвӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Ольга Ырземе пӗрре сцена ҫинче курсан урӑх манма ҫук. Унӑн ачаш ҫепӗҫ сасси, ун ӑшӑ кӑмӑлӗ, сцена ҫинчен тухакан ҫакӑн пек ҫулӑмӗ, кӑварӗ хыпса илтерет. Вӑл шавлӑ артистка мар, ну шӑв-шав кӑларакан артистка мар, хӑйӗнчи шалти туйӑмӗсемпе тыткӑнлакан артисткӑччӗ. Актриса пӗтӗм пурнӑҫне театра пама, юратнӑ ӗҫӗпе пурӑнма тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче 60 ҫул ытла вылянӑ, 300-е яхӑн сӑнар калӑпланӑ. Эпир Кайкаевана вылятпӑр. Пире курма Андриан Николаев космонавт килчӗ. Халӑх ӗнтӗ лӑк тулли яланхи пекех. Кайран спектакль хыҫҫӑн сӑн ӳкерттертӗмӗр. А кунта Андриан Григорьевпа Ольга Ивановна юнашар лараҫҫӗ. Сӑпайлӑ, ҫепӗҫ, питӗ кӑмӑллӑ. Ятарлӑ професси пӗлӗвӗ илмен пулин те Ольга Ырзем пултарулӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултарнӑ. Паянхи ҫамрӑксем сцена ҫинче курман ӑна, анчах ун тӗслӗхӗ вӗсене пӗрмай аталанма, кашни ҫӗнӗ рольпе ӑсталӑха ӳстерме хистет. Чӑваш ачи-пӑчи яланах ашшӗ-амӑшне хисеп тӑвать, ваттисене аса илет, асӑнать. Эпир те чӑваш театрӗ хамӑрӑн аслисене аса илмесессӗн пире ҫылӑх та пулать. Тен, пурӑнсан-пурӑнсан пире те аса илекен пулӗ. Ҫапла пулмалла та. Халӑх аталаннӑ пекех чӑваш театрӗ те вӑл аталанать, ун малашлӑхӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Расиль Мухаметов.